Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neupeuampon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuluwah kubu ureuëng nyan nyang ka hana lé, ya Allah. Neubri, ya Allah, ureuëng syik lôn nyang mantong udeb neubri beubahgia di donya, ya Allah. Neubri beubeureukat, ya Allah. Nyang mantong udeb ureuëng syik lôn neubri beubahgia, ya Allah. Ureuëng syik lôn nyang ka hana lé, ya Allah, neulapangkan kubu awaknyan, ya Allah. Neubri lôn seulaku aneuëk, ya Allah, beujeuet keu aneuëk nyang beubakti keupada Droe. Aneuëk piatu, bék neupaléh aneuëk yatim piatu, aneuëk meutuwah. Nyoe kheueh ngon nyang ka hana lé nyoe. Nyoe memang peuet droe di antara ureuëng droeneuh nyang hana lé mak ngon ayah. Nyoe ureuëng nyoe peuet droe nyang hana lé mak ngon ayah. Tapi ureuëng nyoe sangat luar biasa. Tinggai nyoe bak soe keuneuk meungadu laén, hana aneuëk. Makanya memang na leubeh ureuëng gata tulông sampaikan keu nyoe. Meunyoe memang na leubeh kueh hitrek nyoe tulông jok keu ngon. Nyan lah amal ibadah nyang paleng jroh. Ingin gata sukses nyan keuh nyoe pintoe syeuruga nyoe. Lôn memang mantong na mak ngon yah lôn. Tapi saat nyoe hana lé mak ngon yah lôn, lôn hana lôn tuoh lé kiban udeb lôn. Uroe raya lôn jeuet lôn woe lam saweue mak lôn. Ureuëng nyoe watée lam saweue mak bak kubu geujak lôn meudoa. Bak kubu geujak lam saweue mak. Meunyoe tengok mantong jitacong jaroe mak. Ingat aneuk meudoa. Ureuëng nyoe watée uroe raya nyoe, pat geupeugah haba lôn, pat mak nyang na lé mak, pat yah nyang na lé yah, ibloe bajée barô lôn tuan. Watée tamong sikula, pat ijak, pat nyang icok lôn. Maka jih ureuëng-ureuëng gata nyang mantong na mak, nyang mantong na yah, tulông aneuk meutuwah. Berbaktilah kepada ibu bapak. Laén hana aneuk geutanyoe. Hana guna geutanyoe rayeuk, hana guna geutanyoe pangkat, hana guna geutanyoe kaya. Meunyoe memang mak teuh taabaikan. Tulông aneuk meutuwah. Nyan peusan kamoe, keu ureuëng gata ingin gata sukses. Hana peue tapeugah laén pondasi dasar nyang keuh nyoe pondasi dasar. Bagi geutanyoe, cukup, cukup sedih nyoe, cukup sedih nyoe. Sedih dasar patut tarenungkan. Maka dalam hal nyoe, sampaikan kepada gata, Muhammad Dum, semoga ureuëng gata beusukses dunia akhirat. Baik na rintangan dan halangan sapeue-sapeue. Hana lé mak, hana lé yah, apalagi pat hana lé mak ngon yah, pat keuneuk peugah haba. Ureuëng gata adak masa geubangun mak, adak angoh bu geutagun lé mak, mantong na mak geutagun bu. Bék neukhem aneuk meutuwah. Tapi ureuëng nyoe aneuk meutuwah, hawa geupeu mak tagun hana lé aneuk. Hawa geutagun lé mak, hana lé, beumasen jeuet puak. Hana lé aneuk meutuwah. Hana lé mak, hana lé ayah, bak ngon aneuk meungadu. Bak apa teugohlom teuntée peurumoh abéh. Bak teh teugohlom teuntée bi. Renungkan siat nyoe. Uroe nyoe mungken ngon gata dialami lagée nyoe, tapi tidak kemungkinan. Tawoe eunteuk cok uroe kadang mak teuh hana lé nyang mantong na mak uroe nyoe. Kadang watée tawoe cok uroe teuk hana lé ayah teuh, kadang watée tawoe siat teuk. Ingat aneuk meutuwah. Hana ureuëng laén lam donya nyoe. Tunduk kepala. Banmandum geutanyoe tunduk kepala. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neupeuampon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuluwah kubu ureuëng nyan nyang ka hana lé, ya Allah. Neubri, ya Allah, ureuëng syik lôn nyang mantong udeb neubri beubahgia di donya, ya Allah. Neubri beubeureukat, ya Allah. Nyang mantong udeb ureuëng syik lôn neubri beubahgia, ya Allah. Ureuëng syik lôn nyang ka hana lé, ya Allah, neulapangkan kubu awaknyan, ya Allah. Neubri lôn seulaku aneuëk, ya Allah. Beujeuet keu aneuëk nyang beubakti keupada Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, lôn hawa lôn tagun bu lé mak hana lé jinoe, ya Allah. Lôn hawa lôn lakée jajan bak ayah jinoe hana lé, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, bak soe lôn meungadu, ya Allah. Lôn, ya Allah, jinoe hana pat lôn meungadu, ya Allah. Lôn woe bak teh, teh lôn hana peureumeun. Lôn woe bak pakwa, pakwa lôn hana peureumeun. Soe lôn meungadu laén selain bak Ulôn, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neubri lôn buet sukses donya akhirat, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, hana pat lôn meungadu selain bak Droeneuh, ya Allah. Ureuëng syik lôn adak beumasen geutagun kuah, lôn hana pat lôn meungadu lé, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neupeuampon desya keudua ureuëng syik lôn nyang mantong na dan nyang hana lé. Lôn peusan keupada gata aneuk meutuwah, Apabila ureueng gata aneuk sukses inoe, nyang mantong na mak teuh, walaupun pih mak-mak neuka sakét-sakét aneuk meutuah. Bèk sagai-sagai nak jeuet mak neuh bak panti jompo neuh. Nyoe peusan lôn neuh. Kon han jeuet jok bak panti jompo, keucuali gobnyan hana lé saboh na keunoe. Tapi meunyoe mantong na ureueng gata neuh, tulông neuh rawat mak neuh. Mulai eunteuk seupôt, eunteuk jak uroe neuwoe neuh, tulông neuh. Ingatlah keupada ureueng chik. Ingatlah, doalah keupada ureueng chik. Bèk neupike kamoe-kamoe nyoe ka meupangkat, nyoe ka hebat, hana aneuk meutuah. Lôn meunyoe hana doa mak neuh gohlom jeuet lôn dong ikeue ureueng droeneuh. Meunan seperti guru-guru nyoe neuh. Guru-guru nyoe neuh banmandum meunyoe hana ridha ureueng chik, han jeuet keu guru lom neuh. Beuneupatéh neuh. Ingat aneuk meutuah, peue nyang kamoe sampaikan nyoe beuneuingat. Ureueng droeneuh hana lé mak, hana lé ayah.